Hi everyone, welcome back to it. If you are new here, wamkelekile usenocofa phaya usubscribe ube yifamily. So guys, into esothetha ngayo namhlanje sizathetha ugogo uSikhotheni. We have been talking about ugogo uSikhotheni. Hi guys, umuntu obelieve ugogo uSikhotheni andiyazi uba ngumntu onjani, but ke she's a very good example yoba don't listen to influencers. All they want to do is to trend. Ngumtrendo lo, like literally idubula isense, idubula umoya like okwamampela. Like kwenzeka ntoni ngentombazana nini bekasisangoma wabane-followers zobungoma, abantu bambhilive uba unyanisile ntoni. But usinikezela enye side ke kodwa uba umntu makabhilive kule nto abhiliva kuyo. Believe what you believe on. Ayincedi into yohamba ne-wind, uba kuthiwa ngapha nawe uya ngapha. Ikhona into e-off son, ikhona into e-off, saphinda abuye kwayena aphinda asixelele soze bo. Hayi bo, ugogo uSikhotheni uyekile ngoku, uyekile le yobungoma. Ibe worse ke le yakhe one-sided, into yendoda yakhe uba okay indoda yakhe ingakwazi ulala nabanye abantu, but yena it's giving didi man, it's giving didikazi. It's giving udide intombazana njani nezana, because u-enjoy ubukela ipartner yakho ilanto ki-intimate nomnye umntu. Guys, ugogo uSikhotheni le ntombazana andikaze ndambona umntu o-confused, so andiqali ukwenza ividiyo ngaye nditsho le nto uba andikaze ndimbone umntu o-confused so empilweni yam. Like guys, imani ke ngoku makuthiwe inyani le nto ayithethayo, like ifena kuye xa uzobukela ipartner yakho i-intimate nabanye abantu. There's a high chance uba loo mntu angafola kuloo mntu alantuka naye, kuloo mntu ambaweleyo ngelo xesha benza loo nto bayenzayo. Sham ugel ngomnye nje o-confused empilweni yakhe, or uyayazi into ayenzayo. If uyayazi into ayenzayo, hayi sham uyayishaya, uyayenza top tier. If ube kweza industry ze-PR, hayi jonga uyayishaya, uyayishaya sham. And umntu obhilivayo, omamelayo, ulahlekile kakhulu, because there's no way ba like le ntombazana ingathi yikati sana, iphile inempilo ezi-4 ezisishiyagalombili kahle. Nathani, masidibaneni ke zihlobo zam kwi-next upload. Bye. Ningalibali ulayikha, nishare, nisubscribe phaya.